Dans cette nouvelle partie, nous allons parler de la gestion du fond en CSS et nous allons déjà voir comment changer la couleur de fond en CSS. Donc pour cela, nous allons devoir apprendre à utiliser la propriété CSS Background Color qui gère donc la couleur de fond et nous allons donc découvrir les différentes valeurs qui peuvent être prises par cette propriété. Alors lorsqu'on parle de changer la couleur de fond, on parle de changer la couleur de fond d'un élément HTML évidemment et donc en appliquant la propriété CSS Background Color à l'élément HTML Body, on va pouvoir changer la couleur de fond de toute notre page. Donc la propriété Background Color va prendre évidemment une couleur en valeur et on va pouvoir préciser cette couleur sous forme de nom de couleur en anglais, de valeur hexadécimale, de valeur RGB ou de valeur RGBA, donc pour avoir un fond à moitié transparent. Donc on va voir immédiatement dans un exemple comment on peut utiliser la propriété Background Color. Donc pour cela on retourne sur notre éditeur de texte comme d'habitude. Donc la feuille HTML n'a pas changé, j'ai juste changé le titre par rapport à la leçon précédente, donc gestion du fond ici, et le titre dans la page, le titre H1 ici également. Sinon j'ai gardé donc le même schéma de page HTML avec donc un titre H1, un div et deux paragraphes à l'intérieur de mon div. Et donc en CSS, j'ai tout effacé, je n'ai gardé que la propriété font family et je vais rajouter maintenant une couleur de fond donc à mon élément body, donc comme ceci avec background color donc évidemment. Et donc cela va changer la couleur de fond de toute notre page web. Donc par exemple purple, ce qui correspond à du violet. On enregistre et on affiche immédiatement. Et donc vous voyez maintenant que notre fond est bien violet, donc toute notre page est violette. Donc comme je vous l'ai dit, on change toujours la couleur de fond d'un élément HTML. Et donc on peut également changer la couleur de fond si on le souhaite de notre élément H1. Donc H1 avec toujours background color. Et on va cette fois-ci donc donner une valeur hexadécimale par exemple. Par exemple quelque chose comme 069, donc il correspond évidemment toujours à 006699. Et donc il correspond à une valeur minimale de rouge, moyenne de verte et un petit peu plus grande de bleu. Donc ce qui va nous donner un bleu-vert a priori. On enregistre et on affiche et vous voyez bien qu'ici on a du bleu donc en couleur de fond de notre élément H1. Donc on va encore pouvoir donner une valeur de type RGBA, comme je vous l'ai dit, à la propriété Background Color, et donc avoir un fond à moitié transparent. Donc pour illustrer cela, on va cette fois-ci donner une couleur de fond à notre div par exemple. Donc pour cela, on retourne dans notre fichier CSS, on cible notre div avec le sélecteur .div1, puisqu'on lui a donné la classe div1 donc, et on lui applique un Background Color, avec une valeur de type RGBA cette fois-ci évidemment. Et donc on va lui appliquer une couleur jaune, donc grande intensité de rouge, grande intensité de vert et intensité minimale de bleu, ce qui va nous faire du jaune. Et on va appliquer donc la valeur 0.2 correspondant à l'opacité. Et donc vous allez voir que le fond du div va être assez transparent. Donc on met à jour. Et donc vous voyez bien que le fond de notre div, la couleur de fond de notre div est à moitié transparente puisqu'on voit le violet donc qui correspond à la couleur de fond de l'élément body, à travers donc le jaune qui correspond à la couleur de fond de notre div. Donc pour s'en assurer, on peut changer ici le paramètre opacité, donc on va mettre 0,9 cette fois-ci, donc ça va faire une couleur de fond beaucoup plus opaque. Et en mettant à jour, vous voyez bien cette fois-ci donc que la couleur de fond est beaucoup moins transparente. Et donc voilà tout pour cette propriété Background Color qui nous permet d'ajouter une couleur de fond à un élément HTML. Donc dans la prochaine leçon, nous parlerons cette fois-ci des images de fond et nous verrons comment ajouter une ou plusieurs images de fond en CSS.